Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Хуьруьн майишатдин месэлайриз талукьарнавай передача гузва чна. Чаз виридаз малум я хьи, тӀебиатдин шартӀариз, мумкинвилериз килигайла, чи район язва хуьруьн майишатдик катзава. Эхиримжи вахтара районда и хиляй жезвай агалкьунри чак шадвал кутазва. ЦӀийи тир инвестиционный площадкаяр кардик катзава. Арендный майишатар ава районда. Вири ибуру санлай къачурла, чи халкьдин суфра берекатлу ийизва. Чна эхир рекъемар кьуртӀани гьар са рекьяй хуьруьн майишатдин, йисандавай йисуз кӀватӀ хъийизвай бегьердин кьадар артух жезва, кутазвай багъларин, уьзуьмлухрин кьадарни. И кӀвалахрикай чаз лугьуда хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин управленидин начальникдин заместитель Гьамидин Абдулкъафарова. Гьамидин Жаруллаевич, санлай къачурла, исятда чи районда гатфарин чуьлдин кӀвалахар гьикӀ кьиле физва? Лугьун герек я, вири гьукуматда хьиз, чи райондани гатфарин кӀвалахар организованно физвайди я. Чи исятда чун Кур хуьруьн сергьятда ава, и чка, и СтӀалар, Кьасумхуьруьн территория, Гереханан совхоздилай винихъди чна определитнавайди я багълар кутадай чкаяр яз. Гьа багъларин кӀвалахарни хъсандиз кьиле физва. Санлай къачурла, 3000 гектардилай виниз чи багълар авайди чи районда. Гьабурукайни яз гила интенсивный багълар кутазва. Почти 75-80 гектардин гьакӀ багълар интенсивный кутунва. Гьабурухъ галаз сад хьиз, интенсивный багъларихъ галаз сад хьиз, и традиционный багъларани квез аквазва, гьабурун кьадарни еке я, и кӀвалахарни гьанани физвайди. Лугьун герек я, куьне инал лагьайвал, инвестиционный площадкаяр цӀийиз арадал атанва, Стальские сады, 1000 гектар кутада лагьана меслят хьанва инвесторди. Гьабурукайни 500 гектардилай виниз ичин багълар, вири суперинтенсивный технологияра кутазвайди я, 200 гектардилай виниз пӀинид багълар, 300 гектардилай виниз шуьмягъар. ГьакӀ авайди, сельский хозяйствода чи ихьтин аквадай хьтин дегишвилер жезва. И кӀвалахарни йисаридаз килигайла йигиндиз физвайди. Исятда чун атана инал, и арендованный участок я Саругъланова, Велимет лугьудай касдин. Гьанизни атайвайди, междурядный обработкаяр ийизва, ида гуьгъуьналлаз гербицидар хъиядайди я. Багъдин состояние вучни пис туш, идаз 2 гектар алуч багъ, 2 гектар ичин багъ ава. Гелкъвезвай кӀвалахзавай инсанар я. Гьахьтин Кур хуьрел са вад-ругуд-ирид кас ава кӀвалахзавайбур Кур хуьруьн полосадин участокда. Ина чилер дугунин чилерилай са кӀус кьван зайиф я, миянардай шейэр кутуна кӀанзавай чка я обязательно. ГьакӀ авайди, ина кӀвалахзавай са вад-ругуд кас ава. Гьабуруни чпин арендоватьнавай участокра дуьз кӀвалахиз ава. Ну, лугьун лазим я, исятда гадарнавай чилерни ава и полосада. Къуьлер цанвай чкаярни квез аватӀани, къуьлерни цанва, 300 гектардихъ агакьна къуьлерни цанва ина. ГьакӀ авайди, гадарнавай чилерни амазма. Чи буржи я гьа чилеризни иеси жагъурна, инвестор жагъурна, гьаниз багъ кутуна, чилик кӀвалахиз тун. Ну, естественно, гила жезва вопрос, бес чи патай вуч куьмек ава, чна вучиз лагьана хьайитӀа, виридалай еке вопрос я исятда ятар гун. Ятар гун. Яд и Кировский каналдани ава, и ксаризни ахьтин цикай дарвал авач. Насосрални, насосрани кӀвалахзава, и КӀварчагъ дередиз вегьезвай, гадарзавай ядни къубуда авазва, исятда чаз аквада яд гузвай арендаторарни авазва исятдани. ГьакӀ авайди, совместными усилиями и администрациядин патай, и управление сельского хозяйства патай, и сельхозтоваропроизводитель чпи пай кутурвайди, чавай и районда арадал са затӀ гъиз жезва. ГьакӀ хьайила чаз вилик фидай ахьтин дамахардай хьтин показателар жезва. Инал хъсан лагьана, 1000 гектарда са инвесторди кутазва багъ лагьана. Вуч лугьуз кӀанзава, чи районда, гьакӀ и лезги маса районра рабочияр физва Краснодарский крайдиз, Ставропольский крайдиз, багъларин кӀвалахриз. Гила чавай умуд кутаз жедмир, кутун чизва чаз, гила масанрай иниз гъиз жедайди хьиз. Яни чаз абур герек туш, чи халкь зегьметдал рикӀ алай халкь я, чи райондин халкьдиз гила кӀвалах жеда багълар кутурла. Конечно, бес абур цӀийи рабочий чкаяр ачух жезвайди я, цӀийиз налогар къведай чкаяр жезвайди я, кӀвалахдай чкаяр жезвайди я, рекьер гьадахъ галаз сад хьиз туькӀуьрзавайди я чна министерстводиз, правительстводиз, глава республикадиз, гьабуруз абур кхьенвайди я, письмояр кхьенвайди я, рекьин патахъай инфраструктура гьахьтин чкадиз авун патахъай, аниз. Конечно, бес вири кӀвалахар ийизвайди я чили гьакӀ кӀвалахдавай, чили халкьдиз кӀвалах авун патахъай. Халкьдиз кӀвалах авун патахъай ийизвай кӀвалахар я. Хьана хьайитӀа, гадарнавай чӀуру хьун чкайрал багълар арадал къвезва, багълар арадал къвезва. Гьа 1000 гектар практически условно орошаемый чилер я. Ма исятда яд гузвай туш, практически гадарнавай чилер я, гьабур цӀийиз восстановить хъийизвайди я, ама, и чилер. Гьабур, ну, цӀийиз арадал хквезва, ма гьана багълар, муькуьбур ана авай тир, ишлемишзавай тир, вот, советский власть авайди. Ну, по каким-то причинам вирида чаз чизвайди я, гьи причинаяр ятӀа, гадарна ам хьана хкатнавай багълар. Гила гьабур восстановить хъийизвайди я, и восстановить гьакӀ ийизвач, на уровень выше, суперинтенсивный технологияр ишлемишна ийизвайди. Гьадалай гъейрини, исятда уже арадал гъизва, эцигиз кӀанзава фруктохранилище на 10 тысяч тонн. Гьамани оборудование, гьанал жезвай технологияр вири маса гьукуматра, и чи гьукуматдин, маса ихьтин, чи СССР-дик акатнавай муькуь республикайра самый цӀийиз къачунвай технологияр ишлемишна, гьахьтин суперсовременный фруктохранилище эцигзава 10 000 тонндин. Меслятар хьанва уже, гьа чкани определить хьанва уже, гила къе-пака подрядчикар, муькуьбур, гьабурни определять жеда. Так что чи сельское хозяйстводиз не то что там развитие, гьадакай переработкани, дальше хранениедин вопросарни, параллельно этот вопрос решается. И кӀвалахри къалурзава хьи, чи районди федеральный, республикадин ихьтин программайра иштиракзавайди. Чи районда, чи райондин сельхозтоваропроизводителяр практически вири действующий, чи райондихъ галаз кьазвай хьтин программайра вирида участвовать ийизвайди. Фейи йисузни 108 миллиондин субсидияр къачунвайди я чи сельхозтоваропроизводителри. Гила цӀини гьадалай тӀимил тушиз къачудайди я. Это гьам багълар кутурбуруз, гьам багъларихъ гелкъвезвайбуруз, гьам маса мал хуьзвайдаз, муькуьдаз, гьабуруз гузвай абур я. Субсидияр предусмотрены по этим программам. Программайра участвовать ийизвайди я чи райондин сельхозтоваропроизводителри вирида. Вун фадлай кӀвалахзавай кас я хуьруьн майишатдин. И хуьруьн майишатдин зегьметчияр патал алай йис тӀебиатдин шартӀариз килигайла гьикӀ атанва? Ну, цӀинин йис пис атанвай туш, пис атанвай туш, вроде бы, машмашар чаз авач, машмашар чавай не жезвач, амай затӀар чаз хьун лазим я. Хьун лазим я, йисаз ахьтин, я чаз къуьлерикай хкатай чкаяр хьанвай туш, перевод авунвай чкани хьанвай туш, я ихьтин багълариз гибель авач, я маса ахьтин стихийный бедствие, маса затӀ са затӀни хьанвач. Ну, Аллагьдин куьмек кваз чаз дуьз хийирни, дуьз урожаярни хьана кӀан жезвайди. Инал хуьруьн майишатдин кьилин пешекарди лагьайвал, чун авазва Кур хуьрел, Сургъаланов Велимета арендадин участокда. Велимет стха, вун фадлай хуьруьн майишатдин хиле кӀвалахзавай кас я, совхоздин директор хьайиди я, райондани гьа хуьруьн майишатдин хиле кӀвалах авур кас я. Са сифтедай чаз вуна лагьана кӀанзава, ви арендадин участокдикай, ана вуч емишдин багълар авани квез, вуч аватӀа куь майишатдикай? Чухсагъул. Къенин юкъуз чна ийизвай кӀвалахдиз атана килигун, чаз ихьтин обстановкадиз килигун, кӀани дакӀан хабар кьун, им заз чиз зурба ам я, гьуьрмет я куь патай. Исятда чун авазва чӀехи паласда, ина идалай виликди и территорияда, и чиле авай тир Газибеков Эфенди дяди, рагьмет хьайиди, гьадаз хъсен чӀехи пӀинид багъ авай чка тир. Ахпа багъларилай кьулухъ ина Шихбабаев Рабиди дядин гьам авай тир, хтун багъ. Ахпа и чка гадарнавай тир. Гадарнавай гьикӀ я? Багълар кьуранвай, Территорияр гьакӀа разбросан гадарнавай тир. И территория ятӀа зун директор тир вахтунда чна определитнавай тир багълариз кутада лагьана. Ахпа чна ина вири авайди я 9 гектар. 9 гектар стхани галайди я. Стхадихъ галаз чна са кутуна вири багълар. Гьа багълар кутур вахтунда, гъвечӀи вахтунда цӀай кьуна кӀан чкаяр. Гьамиди стхадизни чизвайди я, актарни кхьена, восстановить лагьана, пулар хкведа лагьана хтанач. Гьа стха вичин 5 гектардаз амазма. Гьа 5 гектар гьадавай кьиле хьиз хьанач. Гьам экъечӀна фена кӀвалахариз. Зун работник сельского хозяйствадин, зун пожизненно и чилерал кӀвалахзавай кас я, им зи уьмуьр я. За гьа сельхозинститут куьтягьнавайди я. Ада Украинада. За гьамишанда и багъда авай инсан я. Зун и багъдиз къвезвай, нагагь зун и багъдиз са къуз кьве къуз атана хьайитӀа, зун уже начагъ инсан я, вучиз лагьана хьайитӀа, ам зи уьмуьр я. Заз, зи гъиле гьардав гьикӀ оружие гватӀа, зав зи оружие гвайди. За тартиб пуназ килигзавайди я, атай гъил любойдаз. За любой багъдиз фида исятда, за защита растений кӀвалахнавайди. Бабаев Анвар Паша Алиевич лугьудай авай тир, прогнозда, Кьасумхуьруьн защита растений кӀвалахнавай тир. Ам очень многопорядочный человек, гьада трудовой книжкада авай са гьам тир, зун гьадан воспитанник я. Гьадаз хьтин защита растений чидай кас, заз чиз, и южный территорияра хьанвай туш, вучиз лагьана хьайитӀа, зун хьтин агрономар районда мад ава, гьабурувай даже квевай гьам авуртӀани жеда, ахьтин кас авач, вучиз лагьана хьайитӀа, зун гьабурун са потомственник я. Зун язва управлениедин, ам, воспитанник. За чӀуру кӀвалах авуртӀани, гьа управлениеди отвечать ийида, вучиз лагьана хьайитӀа, зун ихьтин воспитанник. Воспитанник. ГьакӀ ма чун тарарал ам жезвайди я, за и багъ кутуна где-то са 10-12 лет. ЦӀи сад-кьве урожай ибур алазва, и чер гьелелди гъиз агакьнач, только что, ам, закладка физва ибуруз, цӀинин йисуз, плодовые почки. Мад ина хъсан плантаж къарагъарна хьиз, цӀинин йисакай рахана хьана хьайитӀа, гатфарихъай чна иниз гербицидар язва тарар кӀанириз. Исятда са чуть-чуть векь къарагънава, мад чна ибур кьурурзавайди. Сифтедай чна иниз где-то кьуд-вад сеферда за иниз обработкаяр авунайди. Иниз зимующая фазадиз за сифтедай янавайди я гьадаз, лишайдиз, железный купорос. И квазва пунар и тарарин чисто авайди зи. За любой багъдиз фена къалурда хтун багъ, любойдал лишай алайди. Вучиз лагьана хьайитӀа, зун защита хьайи вахтунда заз гьа багъдин внешний вид и тарцин чкалди лугьуда, ци гьикӀ ишлемишзава, гьикӀ амазвач. Чна сифтедай яна иниз железный купорос, ахпа яна чна иниз, ама, специально дарман къачу жагъурна за ци, задерживать ийидайвал, цветение позже жедайвал, вучиз лагьана хьайитӀа, раннее цветение фейи вахтунда ина заморозкияр жез постоянно, хтар тежез гьакӀ хьанвайди я, ина ци чуть-чуть задержка хьайила, где-то са неделядин чаз задержка хьана. Ну, хтарни дуьз лагьана хьайитӀа, ци урожайдал атанвай молодой багъ я, ибур за обрезка ийизвайди я, за ийизвайди обрезка, вучиз лагьана хьайитӀа, зун пожизненный агроном я. Ахпа накь чна иниз, рабочийри дарман куьтягьнавайди, имидор плюс плантарин янавай чна иниз. Имидор адазни янава чна. Тлядиз, нитӀрезни янава, и яблонный, и сливовый плодожоркадизни. Гьанук маса абур касу, пилисчикар гьабур. Ахпа и трактор чӀур хьана са 15-20 югъ тир, гьамани чна гьанра гьа кӀватӀнавайди, ел-ел кӀвахьна чуз квез, кваз исятда кваз радиатордай яд гадариз гьакӀ ийиз. Чна яваш-яваш гъиле кӀвалахзавайди я, им чи уьмуьр я, чна идал гьам ийизвайди я, вучиз лагьана хьайитӀа, зун чилел зегьмет чӀугвазвай кас я, чилиз зегьмет чӀугуна кӀанзавайди я, чилив кӀвалахиз туна кӀанзавайди я, чилив кӀвалахиз тур вахтунда ахпа ваз гьа чили соответствующий гьам гуда. Квез аквазва ина атӀуз исятда и багълар вири зи периодда ганвайди ибур багълар кутур лагьана. Ибур. Ина атӀуз круговой. Садан багълар кутунач. Совет гьукумат ихьтин вахтар авай тир, характеристика. Политически устойчивый, политически грамотный, морально устойчивый. Чун гьакӀ устойчивый инсанар яз хьуй, чна акъвазна хьизди до конца уьмуьрни пожертвовать авуна хьизди, 10-12 йисан къене чна багъ кутунва. Исятда чаз, чавай иниз пул акакьар жезвай туш. Ина вад-ругуд-ирид кас кӀвалахзаватӀани, и багъдиз расход ийизвай пул чавай акакьзавай туш. Чна са частный инвестор жагъурнавайди. Гьадавай чна пул къачузвайди кӀан хьайи вахтунда, вучиз лагьана хьайитӀа, садра обработка авуна, садра химзащитадин и полный агротехнический абурун патал где-то 30, 40, 50 агъзур мад пул физвайди я. Гьелелиг багъди урожай гъиз башламишнач. Ну и пата 1 гектар кабардинка ава, и пата 1 гектар, ама, Ярухтар я, ибур Айдареди чери. И Айдареди черал редко сад-кьвед. Чунни постараться жеда, чнани гила гьикӀ лугьудайвал, райондин обстановка гьикӀ лагьана хьайитӀа, квез аквазва, райондин обстановка къвердавай хъсан жезва. Вучиз лагьана хьайитӀа, уьмуьр гьахьтин затӀ я, ам акъвазна кӀанзавай туш. Ада нанотехнология хьиз постоянно обновлениедиз инсан Хъвердавай, хъвердавай, вун гьам хьана хьайитӀани, вун акъвазна кӀанзавайди туш вичин гьабурал, на амуна кӀанзавайди я. Зун агрономия лагьана зун ацукьнаваз хьана хьайитӀа, гьа зун агрономиядани, заз чизвай линияра доработка тавунай приёмар заз ништа гьикьван аватӀа. Зун гьакӀ ма пакамалай анал зи гъиле лупа авайди, за са пепе, накь за дарманар янатӀани, къе за атана проверкаяр ийиди. Тля аста, тля амани, амачни. Нагагь гузвай дарманарни качественный туш, исятда гьакӀ ма чавай садавни доверие жезвач. Мад заз лугьуз кӀанзава хьи, цин вопрос цӀинин йисуз хъсанзава, къубур ятар авазва, действительно. Гьелелиг чна яд ганвач, чаз идиска куьтягь хьана хьиз яд ахъайиз кӀанзава иниз. Чаз ина къведални акуна, къубуди яд авай куь. Къубуди яд авазва. Единственное, чи совхозда гьахьтин налуди гихьтин гадарнавай чилер авай туш. Где-то 300 гектарлай виниз къуьлер цанвайди чи халкьди, кӀвалахди, чи хуьр ихьтин са я. Къуьлерин ихьтин ям я. Чи бязи вахтара лугьуда инсанри, ну, гадарнавай чилер обычно куь совхоздиз килигайла, чи совхозди тӀимил авайди. Но цӀи чна гьаниз гербицидарни яна чна, подкормкаярни авуна. Только чибур багарни чилер я, нагагь цавай марф атана хьана хьайитӀа, чаз урожай жедач. Жеда, лап тӀимил жеда. Обычно икӀ лугьузвайди я, январь, майдин вацра къадралди чи территорияда марф къван тавуна хьайитӀа, чаз къуьлер кьериз жеда лагьай гаф я. ГьакӀ ма чун верить жезвайди Аллагьдихъ галаз оптимистар я, атеистар я, гьакӀ ма Аллагьдин патай чаз са пай гана хьайитӀа къуьлуьз, марф атана хьана хьайитӀа, жеда лугьузва, белки жен. Багъдилай алава яз къуьлни никӀер ава. Са гектар, са мундатда къачуна хьиз чна къуьлерни цанва гьана. Квез и райондин хуьруьн майишатдин управленидин работникрин патай авани куьмек? Йо, поддержка, конечно, бес гьабуру любой вахтунда, фейи вахтунда, обращаться хьайи вахтунда, гьабуру чаз дарман, допустим, зун Гьамидин стхадин кьилив фейитӀани, защита растенийдай дарман къачуз хьана хьайитӀани, гьабурун патай какой-то фейи вахтунда чаз дарман гьинаватӀа лугьузва, гьихьтин дарманди гьихьтин хъсан эффект гузватӀа лугьузва. Ахпа соляркадин патахъай пул къачуз хьана хьайитӀани, банкрай къачуз хьана хьайитӀани, чаз, конечно, гьахьтин поддержка тахьана хьайитӀа, чавай вообще кӀвалах жедач. Вучиз лагьайтӀа гьукуматдин поддержка авачиз чавай кӀвалах жедай туш. Гьабуру поддержка гузвай кимя чавай кӀвалах жезвайди я, чна гьабуру лагьай соответствующий къайдада гьа багъдиз гьамани ийизвайди я. Гьа къелем цана лагьана заз аквазва ина къелемар цанайбуру. Багълар кутунва, ну гьабурувай менфят къачуз жедач. Вучиз лагьайтӀа къелем цана кӀанзавай туш, цайи вахтунда ам кьилизни кьуна кӀанзавайди я. Гьадаз это чан алай данадиз, цицӀибдиз, вечрез гьикӀ килигзаватӀа, гьадазни постоянно, адаз уход кӀанзавайди, адаз дарман яна кӀанзавайди, адаз недай питание гана кӀанзавайди, адаз яд гана кӀанзавайди. ГьакӀ къелемар кутуна, атӀа камиш акьалтна хьизди гьа багъда ваз эффект гудай туш кьван са вахтундани. ГьакӀ ма заз лугьуз кӀанзава мад сеферда, кӀвалахдайдав кӀвалахиз тун. Вуж хьайитӀани, вах хьайитӀани, стха хьайитӀани, зув хьайитӀани. КӀвалах тийизвайдав вуж хьана хьайитӀа, гьадав вообще акъуди ам территорияда. Чилер ганвани чилер. Чил къачуна тазва гьакӀа. Чилер къачуна заброшенный гадарна. Я абуру атана чпи ишлемишзавач, я абуру масадав ишлемишзавач. Гьабурун гафар ава, ну гьа чилер окончательно ахчуна кӀанда виридавай. Ишлемиш тийизвай, кӀвалах тийизвай, вучиз лагьайтӀа чили кӀвалахна кӀанзавайди, чили фу гана кӀанзавайди, чили, вучиз лагьайтӀа фу первичный, философияда лугьузвайди, первичный бытие лугьузвайди, вторичный сознание. Нега инсандиз недай фу, алукӀдай партал, ксудай кӀвал югъ тахьана хьайитӀа, адаз сознание тир, муькуь тир жедач. Вучиз лагьайтӀа гьа и чилел вирида кӀвалахна кӀанзавайди. Гила лугьузвач хьи, работники сельского хозяйства, амма работники сельского хозяйства туш, вири инсаниятди сифтедай тӀуьна кӀанзавайди фу, алукӀдай партал, ксудай, къарагъдай чка хьайила, ахпа адакай жезвайди сознание, ахпа адакай жезвайди учитель, ахпа адакай жезвайди профессор, ахпа адакай жезвайди конструктор. ГьакӀ ма чили кӀвалахна кӀанзавайди, чили кӀвалахиз туна кӀанзавайди. И заброшенный чилер къвердавай тӀимил жезвай чӀал заз чизва. Чи районда заз чизва последний вахтунда образовательный, амма уровень гзаф хкаж хьана. Нариман Шамсудинович хтайдалай кьулухъ образовательный уровень хкаж хьана. Лезги халкьдин уровень са шумуд сефер лезги чӀал уже аршдиз цавуз акъатна. Заз недавно зун больницайра Махачкъалада авайлани, яда лугьузва, там у вас, лугьузва, лезгинский язык, лугьузва, на таком высшем уровне. ГьакӀ ма заз кӀанзава хьи, гьа и чи школайра авай знание, гьабурун требовательность гьихьтин хкаж хьана, гьихьтин чи халкьдин арада чи дин, чи Лезгистандин лезги чӀал гьикӀ хкаж хьана кӀанзаватӀа, и сельское хозяйстводизни гьахьтин внимание гана, гьа заз чизва, мукьвал, яргъал, и чил гадарай чилер жедай туш, чилив чара авуна, вичиз иеси жагъурдайди. Чили вичиз иесини жагъурдайди я, иесди адал кӀвалахиз твадайди я, кӀвалахдикай менфятни къачудайди я, гьана соответствующий абурни жезва, инвестор хьана хьайитӀани гьада арендадин Вилимит стха, чун гила параллельно чӀалал абурал гила месэлаяр хъсанзавай чизва. И Кур хуьрел, и хуьруьн майишатдин рекьяй гьал гьикӀ я, чилер ишлемишзавани, чӀуру хьун чкаяр гзаф авани, халкь кӀвалахдал таъмин яни, халкьди вичиз кӀвалахиз кӀанзавани, гьикӀ ава? Кур хуьруьн халкь заз фадлай чизвайди вуч я лагьана хьи, за халкьдихъ галаз 10-12, 13 йисан къене кӀвалахнавайди я. Чи хуьруьн халкь гзаф кӀвалахдай, гзаф чирвал авай, гзаф зигьин халкь я. Чи территорияда, за квез лугьун исятда, са инал амай багълар ганвай ва 10-15 гектар ама, амай чкаяр вири ишлемишзавайди. КӀвалахдайди, вучиз лагьана хьи, халкь гьахьтинзавайди, кӀвалахдайзавайди. Чи хуьре урожай жеда, урожай икӀни, бязибуру лугьуда, чилер богатыяр туш, ихьтинбур я, тахьтинбур я. Чилер, плохих земли не бывает, плохих хозяева бывает. Чи территорияда исятда гьикӀ къуьлер жезва? Подкормкаяр авунва чна, ама гербицидар янва. Чи къуьлер эве никӀера, бязи вахтара къведайла за лугьузва, фон я къведа. Къуьл гьасил жедай вахтунда ку, хъсан къуьл гьасил хьайи вахтунда жуваз приятно жеда килигиз. Гьа къуьлер цаз эвербуруни бязи вахтара за квез лугьун, гьам протравить ийиз, гьам суьрмедиз элкъуьрна хьизди, гьам хъчадиз элкъуьрна хьизди, гьадаз хъсан подкормка тавуна, хим прополка тавуна хьана хьайитӀа, ваз гьанани жедай ричӀинар жедайди, гьанани ваз убыток жедайди. ГьакӀ хьайила вири чкайра кӀвалахна кӀанзавайди, вири чкада гелкъвена кӀанзавайди, вири чкада акъвазай чкадал, акъвазай яд хьана хьайитӀани китӀизвайди, гьар са инсан постоянно хьана кӀанзавайди. Вилимит стха, вахъ арендатор яз и чилин багъларин, гьа техил никӀер цанвай майданар артухардай фикир авани, гьахьтин мумкинвилер авазвани? Заз дуьз лагьана хьана хьайитӀа, чна ина исятда, чна рабочиярни авайди, йикъара рабочияр авай, пакалай кьулухъ чна ина ийизвайди я обломка. Чна и тарарал хилер тазва туш. Не, ибур ку, ибур, и тарар ку, ибур чна накьалай кьулухъ обломка авунвайди инал, пешер чилерал алама. Чна и тарцел лишний побег, жировой побег тазва туш. Вучиз лагьана хьайитӀа, яни ихьтинбур артух, ихьтинбур вири лязавайди, за даже са тар ама ава. И тарарал пакалай кьулухъ чаз ина акъваздай вахт туш, чаз даже вини кьиле чна сифтедай акӀурна полгектар смородина. Смородина акӀурна чна. Гьа смородина акӀурна хьизди урожайдални атана, ну ахпа круговой чун ахъа чкада ава. И нуькӀвер ава, хуьрерин, гьар жуьре ничхирар ава, гьабуру тӀуьн куьтягьна. Ахпа чаз акӀуриз кӀан хьана картуф, муькуьди картуфар ина жедач, хъсан чичӀекар жедай чка я им. Чаз дуьз лагьана хьайитӀа, Аллагьди гана хьайитӀа, чаз ина са и багъдин къене, атӀа пата къерехда, чаз кутаз кӀанзава земляника. Вучиз лагьана хьайитӀа, земляника 70-80 манат я. Гила рабочийри кӀватӀ хьана хьиз, чаз Аллагьди гана хьана хьайитӀа, чаз кутаз кӀанзаватӀани са тӀимил кьван ихьтин земляникани кутада чна. Ну, чавай, чаз, чун ихьтин инсанар я, чаз, икӀ ма, чна чилел кӀвалахзавай инсанар я, чаз девлетдихъ, муькуьнал кас туш, нигагь зун гьакӀ пулунихъ вил галай тир, зун ишт гьинриз катна. Чна гьа чилел кӀвалахзавайди, гьа чили гьикӀ кӀвалахна хьайитӀани, гьа чилел, гьа чили ваз гьахьтин отдача гузвайди. Чаз Аллагьди гана хьана хьайитӀа, Аллагьди гана хьайитӀа, за и къелемар илигни ийизвайди я, за къелемар обработкани ийизвайди я, дарманрани за любой касдилай агъуз тушиз за чизвайди, вучиз лагьана хьана хьайитӀа, чун Кьасумхуьрел 12-13 йисуз кӀвалахнавайди я. Чаз хьана хьана хьайитӀа, даже заз и старинный абур ава, чуьхверар, ичер, гьабур чна чи арадай акъудзава. Ада бубайрин сортар амач. Бубайрин сортар амач. Гьабур заз хьана хьана хьайитӀа, 1 гектарда чи райондин къене за са шумуд сеферда къуьлер патахъай лагьайди я. Чаз создавать ийиз кӀанзавай тир, заз лично семеноводческий участок создавать ийиз кӀанзавай тир 100 гектаров, 200 гектаров. Вучиз лагьана хьайитӀа, пака къуьл цадай вахтунда чна фена 20 манатдай, 25 манатдай, гьана авай агрономар, что они умнее, что ли, нас? Нет, гьабурни чухтин инсанар я. Ида создавать ийин чкадал, къуьлуьн чка хьиз хьайитӀани питомник. Питомниководство создавать хьана хьайитӀа, са хъсан гьана. Питомникдай акъудзавай къелемар гьикӀ жезва? 10-15 йис хьайитӀа чи районда идалай виликди хъсан къелемарни акъудзавай тир Ашагасталда. Амма фумигационный камера эцигдай кас хьанач. Фумигационный камера вуч лагьай гаф я? Гьасилнавай къелемар, дувуларни галаз, закрытый чкада туна, газифицировать авуна хьизди, инфекция аннулировать авуна хьизди акъудзавайди. Ина акӀурзавай къелемрин 30-40% кьуразвайди. За ибур тамун къерехда, цилерал акӀуриз, гьабур жува акӀурзавай, жува гьасилзавай къелемар прекрасно чувствует. ГьакӀ ма хьайитӀа, икӀ ма, любой хозяйстводиз хьайитӀани, ада образовательный гьаниз хьана хьайитӀани, хьана кӀанда материально-технический база. Къуьлер цазвай чкайриз хьана кӀанда вичин семеновой участок, гьана къуьл цадайвал. Багълариз хьана кӀанда вичин питомник определённый, вичин постоянно обновлённый сортоиспытательными этими. Гьар жуьре гьакӀ хьайи вахтунда чи кӀвалахар фида виликди. Хьуй, Велимет стха, вахъ, чаз чизва вун зегьметдал рикӀ алай кас тирди, вахъ кӀвалахда агалкьунар хьун чи мурад я. Сагъ хьуй, атунай чухсагъул, чна ийизвай кӀвалахдиз килигун, чаз къимет гун, куь чан сагъ хьуй, куь Аллагьди хуьй, иншаллагь. Чна жезмай кьван чи зегьметар чилел вложитьда, чна кӀвалахида, хьайи урожайдикай хьайитӀани, чна со временем чазни кӀанзавайди чи патай урожай хьайи вахтунда са детский садикдиз куьмек гуз, са школадиз куьмек гуз, чаз желанияр гзаф ава, нагагь чаз ахьтин возможностар хьана хьайитӀа, чаз возможностар чна жезмай кьван кьилиз акъудда, гьабурукай чна жезвай куьмекни гьар са чкадиз гуда. Гьуьрметлу тамашачияр, хуьруьн чкада виридалайни зи фикирдалди герек пешекар язва механизатор. Чал и Велимет стхадин багъда гьалтнава механизатор Исмаилов Якъуб. Чаз чи тамашачийриз вакай танишвал ганайтӀа кӀанзава, вуж я, гьикьван йисари кӀвалахиз. За кӀвалахиз Велиметахъ галаз 18 йис я. Гьа 18 йисан къене за трактордал кӀвалахнавайди я, гьадаз дискаяр ягъиз, гьадаз къуьлер цаз. Иниз и багъдиз дискаяр язавайди я постоянно. Йиса гьич тахьана хьайитӀа са багъдиз кьвед-пуд сеферда дискаяр язава. Идалай виликна совхозда кӀвалах авурди яни? За совхозда, чи совхозда кӀвалах ийиз, заз авазва стаж 28 йис. Зун постоянно охранара хьайиди я багълара. Перехлум. Бригадир яз гьадалай кьулухъ за охранара кӀвалах авурди я 28 йисуз. Чаз аквазва ман, исятда жегьилри и тракторрал кӀвалахзамач, я тракторар чебни амач, совхозар амач, тракторарни амач. Има ви хсуси трактор яни исятда? Хсуси трактор я, гьамани иски хьанвайди я, квез аквазва, гьам чна кӀватӀализ, чукӀуриз, гьа кӀватӀални хьиз кӀвалахизвайди я гьадал. Вучиз механизатордин кӀвалах четинди я, куь кӀвалахдик берекат акатарай. Чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, чаз акуна хьи, багъдиз атайла чун шагьидар хьана, гьакӀ чаз къведай маса участокрар хьана чун, гатфарин кӀвалахар хъсан хутӀ кваз кьиле физва районда. Ида чак умуд кутаз тазва хьи, алай йисни чи районда хъсан нетижаяр аваз акьалтӀардарди жеда лагьана. Гьа инал чна передачани гана куьтягьзава, чухсагъул квез.